Ning karong abirta kangbochok Serli Kramsapi aphan puthot api apo kingri along kachelethu. Patumi Aru niphai throksi arni lakha krephli Korkanthi constituency arlo Langlokso ahavar Kaja Kramsa, Rongmekar Khoya Kramsa lapen YP Ingtipi asarjang Serli Kramsapi ningkan hini akong-er kopi koson pen lone ingbochok pu abirta penang an Karbi Anglong News Channel along paklangponsi puthot kangbochok kong-er Serli Kramsapi aphan longsi pini api apo rideng longsi dolo. Lasonsi Khoya Kramsa lapen YP Ingtipi lapen adon arap atum ning karong aning kangsam chepaklangpon. Lapen jasemet birta kiripdam abangphu atum aphan choropon lapen arnam ahirjume pen chenglok Karbi Anglong arat aphan an choropon. Khoya Kramsa arong mate dak neli hem ano, Kramsa hem ano, kedamtang 4 tarik arni a-news kepipon det pen ko non neli hem oso la Serli Kramsapi alangliphan longthulo, lasi longlo neli abangke asarbura lo lapen api lapen oso non kadokave dopetlo. Apotsi hala kepon lapen nangkethon thukok atum aphan ta neli ta chiningrilo, ning aklong pen lapen media sar atum aphan ta nangkerap thekpon neli alanglitum aphan ta chorolo, lapen news kelang akorte ingjir aphan ta chorolo. Lasi lapuson kematha kemesen apot neli hala nangkethon bihem asor alanglitum aphan tame chorolo. Alanglitum Ingtihem asor pusi pu neli tangni thudetlo, Ingtihem asor alanglitum ta nangthonthu pen neli ta ning angsamlo lapen nelitum chetheklok pen anat chinghon seroi lapen nelitum anat pu chepupe pin chethan chimum pen chekroi hopsi nelitum chepi chepajirlo, ning samjin pen alanglitum aphan ta ning samjin, ning samjinlo lapen pu news kelang korte ingjir atum aphan ta ning angsam kardom pajirlo. Isi vanlo. Tarik 4 arni ma? Tarik 5 Deobar arni. Lasi nangpalelo. Tangte alanglitum la akong-er kelongvek atum kopi koson aning kangsam pensi labangso akong-er aphan dak nangpale pu laso alamthe nanglihin pen pisi pachiniji? Alanglitum aning kangsam ke lapulo je mane mena Karbi hejan asomar pu alanglitum kematha kimi angthek kematha pen kimi pen ajok dak neli along an alanglitum vanglo, nangthonlo neliphan, lahenlo nangli osolo nelitumsi en longlo, receive longlo pusi alanglitum ako nangkethansi dak ako nangkethonthu lapen kevanthulo. Tangte kelongvek abangphu bangphi atum ahem abang konai ne arong amen? Arong amen abang neli abangke la-an charjidunde. Karan Ronghang arong Phangcho. Oh. Phangcho hem kali. Neli ahin pen ta ning arongpiklo, lapen neli choklem chodam ta pini pen ke asap hanti dolo. Aphrangsi la, aphrangsi la hong ne ilo ho. Ni Khoya Kramsa arong. Amekar dak neli me hemlo Khoya Sing Kramsa, neli me hem menlo. Si kedamtang tarik 21, tarik 22, anar arni asap pa aju laso kangbodet arongso aputhak media ahoi chophasi ri tarliplo. Laso kelong apotsi pini lam klar chipi aphansi puthot media ahoi aphan chophathulo. Si aphrangsi kadokave alam klar ningjeji aphrang media ahoi aphan tame akiru piparpiklo. Lapen kenangsot non lam klar chipi alamthe ke lapu helo je labangso aso mehai atum aso pen la ringgir aso Serli Kramsapi. Labangso amuso kelong atum lake dak Dokmoka area Sirsi Baji Karan Ronghang arong Phangcho hem. Laso Phangcho hem Teronpi kele do. Laso Teronpi atum dak town along arkok karphek akam keklem ahoi amatsi theklonglo. Lo amatsi pondet. Pondetlo abangke haladak ako akorte atum ha Bokolia, laso Teronpi akorte atum ha Bokolia kele atum asomar kave atum do, la amat hadak pen ako hapu lun thuplot. Yo lapuson. Sitame ning samparpiklo la nangtum ansi media kepha pen ajok kadokave news kelang arat atum ketheklong kachini pen labangso abirta chala kelong pen ajok puthot dak Kramsa hem along mehai atum aphansi phone nangchekorthulo. Phone nangchekorthulo amatsi o labangso oso ke netum alongsi do apotsi tuve jo pangthang pen tame meyang hai hepilo meyang thekthedetlo. Yo pini klemthudet na yo lapuson kemathathu he. Lasi kathe-ang pen chesik chedanglo, vang phone nangchekurilo, vangphilo, nangthonphilo oso ta. Lasi labangso oso a-oso ta lahelo, longlo apai ta lahelo, aso ta lahelo. Ela phu keheno lake ta Dongmukak pupelo, Diphu pupelo, kadokave ta lake halapo dampo lason lason. Apotsi neli aphrangsi kachoro aphrang cheng ke lahelo media atum aphansi choropo. Athe sining angsong ke arnam dolo, ta pirthe along ke monit, monit angbong pen an ke la media atum helo arnam ateng. Athe alanglitum jongsi vangve ba ave pu asonte labangso oso longle jatailo. Lasi kadokave la KAT News media hoi atum aphan, press meet atum aphan an lapen la kadokave klem kedam sar atum non la nangchepadukdun pon sar Longmamon Ingti pen alang Tuari sangho atum aphan anta choro parpiklo. Longledetji apot longlok pusi. Ladak itum Langlokso ahavar a-Karbi arat atum ta kadokave labangso akhobor along pen ning arongpiklo, pen pu mehai atum ta ning arongpiklo, netum ta ning arong parpiklo. Lasi ansose lapuson thakthak ansose kachirapthu na, chirapthu longji ba kachetuthu longji aphansi ansose mo non aphi sitame lapusonsi akero pi parpiklo nehin pen sitame, lapen akero pithulo subject hini mate ingdeng hini choro abangke la news kelang atum arat, arat an Karbi Anglong solangdo arat aphan ta akero pilo. Lason news kelang pen ajoksi neliphan ta bang kep ingkoi ni do phone akorthu, longlo ma, longlo ma, longlelang ma pu, nangthon-etlo ma, nangthonthelang ma pu. Ani bang ta pusi phone ringjolo. Danaghat pen ta dolo, Dokmoka pen ta dolo, pu Sirsi Baji pen ta dolo, pen Manja hoi pen ta dolo, sonsi dak Langlokso arlo sita lapuson do. Pen pu Hatdiring, Hat Dalamara, Rongmongve anta neli aporial atum anta nangkorprelo. Lapuson. Si pi apot ma pulo tangte alanglitum ta labangso news kelang pen laso akhobor kelong apot. Non abangke labangso oso abangke lahelo. Non la mehai atum aphan ta ansi pen ta nelitum chingvailo. Non abangke nanglitum adjust tame laso oso ke chelang nangpo. Chelang nangpo, heloving pini kedo kedam ahut abangke pacheponpedetpo, lasi kadokave labangso aputhak ke mehai atum ta lang nangpo, lapen rongsi asor ta lang nangpo pusi chaklo he. Lalo. Neli ahin pen kachoro damji angdeng abangke lahelo. Lapen Karbi Anglong solangdo arat atum aphan sitame akero pilo, ansose lapuson thakthaksi nangcherap chetudunji, lapen la media atum aphan ta ansose nangcherap chetudunji. Next puson plangdet tahai bini mina. Sita nelitum matha abangke plang longlelo lale. Sitame mo plangdet tahai. Sita mo next sita lapuson thak cherap chetun thu tha lalo. Karbi Anglong Dentaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live.